Bella ragazzi, sono qua, sono il bagno per Jamastil Rebus Questo è il CD, il master, io ce l'ho, voi no, pezzi di merda Voi ce l'avete, io ce l'ho, voi ce l'avete il master? Io ce l'ho, io ce l'ho, lui, lui è il nostro DJ Jamastil Rebus a novembre fuori A novembre fuori, spacchiamo il culo tutti i quali, capito? Se non lo spacchiamo lo spaccheremo, pezzi di merda